Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Bormár mazé hár zone Memar nam leká foré, kiyólla buli hoilé boún set hár zone zeto mazé set sún goré, yián zodi onora beggúne Memar nam lekó, Memar nam lekíle Memar nam hondilla ói táke hoilé behañsur ói táke. Toi lekíle uzu no. Toi onora keéngorí annani gorí uzu gorí lekíba de dekkéne. Uddin Nur Hobir lekí de gán uzu, yá amar nam beggín hondilla behañ dekkéne. Ín lekíle hondilla óile behañ ói táke. Egina. Ín beggín behañ ói táke. Toi keéngorí ere uzu gorí lekí faribá, onorare añí aijja feature ibá deháiyum. Toi onora keéngorí uzu goríba, onorare añí nam ekkán lekí ere dehái. Yián nam lekíle nam hondilla behañsur ói zagói saiyó. Nam ekkán dóro uzu gorí lekíte mone hoó dóro. Dekkéne hondilla ói zagói nam. Nam uzu gorí lekí no faridde kiyólla buli hoilé nam yián undi keyboard uzu nái, noóile nam to lekíle ódede behañ ói zagói. Kiyólla yá Bormár mazé leká foré de ki loi, Unicode loi leká foré, zoji loi lekíle no haçe, yían añárattú keyboard mazé zoji goijjé. Toi íbare Unicode fon gorí diya foribó, Unicode zeto mazé fon gorí diyum, Unicode fon gorí dile leká uzu óibo. Toi añárattú Beijing keyboard mazé gola foribó, Beijing keyboard mazé goríle yían di language asé de, language mazé gola foribó. Language mazé goli baade onorattú yían di zoji mazé right diya táibo, yían di onorattú on goijjé táibo, zojir gebe yían di on goijjé táibo. Toi onorattú yían di Unicode mazé zai, Unicode mazé ibá on gorí diya foribó, zoji bon ói zaibo. Zoji bon gorá no foribó, onora ekkán yían di Unicode zeto mazé on gorí di mottor ki ói giyé, zoji bon ói giyé. Toi añára ehón lekí ere sai, lekí saite mone dóro, lekí saire, dekkéne uzu ói zargói dekkéne. E dekkéne nam uzu ói giyé, Nur Hobir lekí mottor uzu ói giyé de. Toi ehón zoji loi onorare zoji loi ere lekí dehái hondilla ói zagói saiyó onora. Dekkéne? Hondilla ói zargói dekkéne? Endilla ói zaibo, yá behañ ói zaibo. Toi onorattú Unicode zeto mazé engori fon gorí diba, onora lekíle leká uzu ói zaibo. Toi egán ói giyé, arekkán óilde ki buli hoilé, keyboard mazé onora dekó, ora gululla, gululla, anda nani hondilla, hondilla ói táke. Toi ibá uzu goittó mone hoilé keén gorá foribó hoilé onorattú ódede añí dehái din nile nile gorá foribó. Toi onora ere keyboard mazé dekké gom gorí cín gorí só, onora cín gorí nerbe. Keyboard mazé cursor nani hodin gorí ere gululla, gululla, anda nani hodin dehá zar. Cóngot ne cóngot mazé dehá zar, tar cóngot mazé dehá zar, cógotur mazé dehá zar, endilla endilla beggún dehá zar. Toi yián zori ín ehón zaibo sai añátti. Zaile yían di option asé de, option or mazé zaibo, yían di option or mazé zaibo aijja. Zaibo aijja yían di. Yá. Beijing buli hoi asé de yían di, Beijing voice. Voice buli hoi asé de yían di. Ibáre onorattú keén gorá foribó, yían di right diya foribó, right dile mottor yían di añí ehón sai. Dekkéne gululla gululla, cógotur mazé accíl, lóntor mazé accíl, ísar mazé accíl, cóngor mazé accíl, beggín hoçé giyé de, beggín yá hondilla giyé, saf ói giyé. Toi onora aijja añár video buzí faijjó buli acá gorír. Onora endilla aró añár noya noya video ókkol onorattú zodi faite mone hoó, onora yían di añár video ar uggwá like diba, añár channel ore subscribe gorí rakíba, bell icon ore sibi diba, all gorí diba, añár endilla noya noya video onorare hamica bondura agottí foóñse fán.